Tini gothar elembakni je kokno sanani thangi tongo abono tui tabuk belai kheno udrumodru ongoi tongo phia sing muito manarik nai chini kaitor udrumodru phanangnai kaitoria 1 Corinthians chapter 14 verse 33 tamni hinba kaitor singno ubrum jabrum tongna bagi ringya kesang tongna bagi se ringo ang kaisa denomination no nahari kok sane naiya phia poito khlainai bai khlainai no o kokno tui ubrum jabrum ongmani nugo abo komiya bangai se tongo aboni bagai kubide abo biblical phorongmung phaidi sing nailayano gothar elemago sojak tongde hini kwbangma jagao sijak tongo haipano sing abono kuthuk ke nayani bagai phatarok borokni phorongmung judano tubui poito khlainarokno lama korori payo tei shaitan o jagao success ongoi thango sijak tongo Ephesians chapter 5 verse 14 to 18 tamni hinba mungsasik phangphangke nukjakheno abo pohorongkha abo baino omo haihini sajakha omuktri thangjak sisadi thangai basadi hakke kristoni pohor nini saka klainai abo baino norok bahaike tong abono se kaham khenai siarok haike ta tongdi sinerok haike tongdi lama mankha hinke tayakadi tamni hinke omo ongkha molhamya first century ose molhamya hinke tabok bisik se kirima singsa ongkhana wan choginadi sing bisik sojakhe himnani nangi tongkha Zorano sing samung kahamo thepai mania Matthew chapter 7 verse 15 Diari phatrok bai huske tongdi borok saka mera haike non thani phayo phia kha bisingole borok thamsi kutung geguma haise o sojakno kuthuk ke nai ni bagai tabuk wrong doctrine eba joda phorongmung concrete hai kragungi thangka je kokno sana thangi tongo abongkha biblically joda kok kwbangma kok e special kok aboni yaphang grikogo hinke glosa eba sungsani joda language eba kok hasakani mung rijak joda sinia kok no ongkha hamong sinia kok pholakathani o swarnotui biblically kaisa ke sukroboi singnai layano aboni bagai o topic ni joto patno nainani bagai koimung tongnai baksa ni bagai o topic khapsajak lak tamni hinba abo concrete hai kragongoi thangjak hamung sinia kokno tui norni joto amchar orono mannai apuni sakang phaidi sing phunukjakmani 22 ni 18 simi 19 no naileno biblically pholakathani swar hamung sinia kokno tui grikogo hinke abono glosa hino aboni meaning hinke srai o sungsani kwbangma bororok kok samani kok tabuk baksa motharogo o hamung sinia kok samani abo kubuide glosa eba jibris glosa bai jibris o kainiyo phelaimong tamo puila sing abono mabuji granai glosa hinke o sungsani kokrokno hino te jibris hinke kaisa kaini saunno barbar repeat khlaimani sirik mani bahar mani sotonui yak bukrop mani Number 1 joda kokni swar abo singular o swar plural se kaitini kok thayo hamung sinia kokno tuyui original Greek translation no glosa hinjago aboni meaning hinke o sungsani no bororokni kok eba language glosa abo mongsa special language ya abo singular ya plural se aboni bagai hamung sinia kok abo kaisa ya kwbang mano samani se abo o sungsani kokno samani se tei kothar elembago je jagao hamung sineni kokno sijak tong bebak jagao no plural se phaidi sing kothar elembago tamo sijak tong naileno mark simani 16 ni 17 hamung sinia kok sanai aro je hamung sinia kok hinmani abo griko hinke glosa tei samung bijabo 2 ni 4 buini kok hinmani abo bo glosa no tei o glosa hinke sungsani poder por kok eba language abono samung bijab 2 ni 9 ni simi 11 o naikhe sing tebo kaham ke saimanai bujinai o jagao sungsani habrum ni phainai bororok borni sak ni kok bai khanamani singoronogo aile pitole boni local language bese kok saitongo orono sing saimano nango je glosa hinke abo sungsani bororni kok eba language phaidi sing tebo naileno samung bijab 10 ni 46
samung bijab 19 ni 6 1 Corinthians 12 ni 10 1 Corinthians 14 ni 5 ni simi 6 1 Corinthians 14 ni 18 ni simi 19 1 Corinthians 14 ni 22 ni simi 23 O barsago mungsao phano manglak hamung sinia kok ni swar singular ro phia joto jagao no mannai plural te abo sungsani kok eba language glosa tabo norono amjogi nadi o hamung sinia kok samani abo o sungsani kok de baksa hamung sinia kok samani abo jibril type ni kaisa kaini sawono barbar repeat khlaimani se abo sungsani language ya abo kaisa saun se kaisa kaini kokno sawi sirikmani baharmani se tabuk simung hinke omose bo samani abo o sungsani kok de gothar elembak bai milijak de bo hamung sinia kokni swar manjak hinke tamni o sungsani language bai kok sayawi kaisa kaini sawono repeat ma khlai hinke tamo bo jibris de saitong Bible to glosani kok se sao o sungsarni boroni kok se sao hinke boroni jibris phaikya phaidising 1 Corinthians 14 ni 18 ni simi 19 no naileno ang norok bebakni silai tebo hamung sinia kok bai kok sao hini ang kaitono hambai mario tamokhe boino phorengna bagui motha suri laithani ang hamung sinia kok sisai samani slai romui mannai aboti kok thaiba samase sajakugo Saint Paul oro sanani naimake omose hamung sinia kok ni swar abo kaisa language ya gobangma language ni kok no samani se te o sungsani borok ni kok samani se